mga madi, mga paragino dila rumamay pa silang ginuhid nga ano, wang. Yana nga adlaw, mga madi, sakay kita Angaba. Kay tikadto kita, mga madi, ha Basey, Samar. Para hiton amon charity and feeding program, mga madi, hiton amon team nga One Team, One Dream, Leyte and Samar. O, di ba? So, upod ko yana, mga madi, hi Harry, hi Jepoy, hi Idol Florante, hi Madam Venezuela, ngan syempre han the rest nga team nga adto na mismo, mga madi, ha Basey, Samar naghuhulat. Ada kay yana, mga madi, babayaan ta la anay it Leyte kay matabok la anay kita, mga madi, hiton San Juanico Bridge para makatamak na liwat kita, mga madi, hiton Samar. Kay yana nga adlaw, mga madi, mapakadto kita ha Barangay Tinaugan, kanan Basey, Samar. O, di ba dila harumamay, mga madi? Actually, harani la iton, mga madi, kay paglusok la hin, mga madi, nga San Juanico Bridge mismo didto may bukid. Adto kita didto, mga madi, maukod. Ngan adi na, mga madi, waray kita mag-usa ka oras. Actually, minutos la, mga madi, nasangpot kita dayon, mga madi, ha Barangay Tinaugan, Basey, Samar. Kay yana nga adlaw, didi, mga madi, gaganapon iton amon feeding program, di ba? Para iton mga kabataan, mga madi. So, bago ang lahat, bago kita kumadto, mga madi, iton eskwelahan or elementary school, mga madi, hit Barangay Tinaugan, adi nag-stay over anay kami, mga madi, iton balay nga atubangan la mismo hit eskwelahan kay para mag-lunch. Ngan maaram ko, mga madi, o, kita daw ato San Juanico, o, di ba, harani ay daw la kami, ano, lumibot la nga ano, wang. So, manlalamon anay kami, mga madi, kay ini nga oras dinhi ma-alas 12 na, so magla-lunch muna. Habang nagkikita kita, mga madi, iton mga isda nga naghuhulat, tagan hin momo. Ngan salamat hiton tagbalay nga ginpadasok kami dinhi, mga madi, hin marasa nga tinola nga isda. Diri ak nakilala, mga madi, han ngaran han isda, mga madi, ano, pero marasa hiya, mga madi. Tapos iba ngani, mga madi, it ira rice kay brown. O, di ba dila rumamay? Adi gihapon, mga madi, an akon sangkay nga hikawaray. Waray upay, waray uyab, waray nga tanan. Nayakan hiya, ha. Pangaon anay kita, mga madi, kay lunch na habang adi, o, sige it akon kita, mga madi, ta adi nga baga barkuhay, o, nga naglalayag. Tapos, o, napausak, mga madi, may mga balay didi it butnga hiton dagat, nanlulutaw, mga madi, kay it ilarom kuno iton, mga madi, may fish pond. Ngan adi na, mga madi, kahuman naton dumasok, ano, mga madi, ha ubos, adi sumaka kami it bukid, mga madi, kay it ira nga eskwelahan, mga madi, ha Tinaugan Elementary School. Medyo napaigbaw hiya, mga madi, so sasakahon naton hiya, mga madi. Kay aadi iton ira eskwelahan. Tapos, grabe, talagang nakaka-overwhelm. Yes, mga madi, kay nangingilala ha akon an mga kabataan pagsaka ko pala bitbit an ira pack lunch. Madikayang, madikayang dayon an ira ginhihinakan. Diyos ko, day, sanglit talaga igpapadayon ini namon nga amon serbisyo. Balita, mga madi, to be honest la, ano ini nga amon charity and feeding program is ika-17 na ini, mga madi, yana nga adlaw. So, umattend ako, mga madi, kay actually, ang mga nakalipas, mga madi, nga amon feeding program, waray ak nakaka-attend, mga madi, kay busy man ako, mga madi. So, yana, finally, nakaupod ako, mga madi, ngan ngadi pa gud ha Samar. So, thank you so much. Kay ini nga mga bata, talagang mga grateful hira, mga madi, hiton amon panuyuan nga pagkadi, mga madi, para maghatag hin kalipay ngan inspirasyon para ha ira ngatanan. Adi, ano, adi? Hello? Okay, okay. Pasabog talaga, mga madi, di ba? Kilala nira hi Madi Kayang. Thank you so much, mga pupils, hit iyo pagsuporta. Kahuna ko nga diri naabot it akon video ngadi ha Barangay Tinaugan, kanan Basey, Samar. Siya, mga madi, after namon magpakilala ngatanan, ada kay adi na, mga madi, magpe-pray na kita, mga madi, para magtikang na iton aton pag-distribute hit aton feeding program para hit aton kabataan, mga madi. Syempre, magli-lead an akon madi hin prayer bago magtikang han ngatanan. Pero bago ang lahat, mga madi, bago naton ipanhatag iton aton mga pack lunch para hit kabataan, mga madi, di ko expect, mga madi, nga an ira school head, nga hi Sir Erickson, mga madi, is birthday yana nga adlaw, mga madi, kaya naman may-ada kami ha iya surprise cake, mga madi, para kan Sir Erickson. So, happy, happy birthday, sir. Thank you so much han pag-welcome ha amon tikang ha Barangay Tinaugan Elementary School. O, di ba dila harumamay, bisan birthday ni sir, gintagan kami niya hin time. So, thank you so much, Sir Erickson, an aton school head ngadi ha Tinaugan Elementary School. Then after, mga madi, mag-blow ni sir han iya cake, ada kay adi na, mga madi, syempre, igdi-distribute na namon, mga madi, an aton pack lunch para an aton mga kabataan. Di ba kadamo tawo, mga madi, o, an mga parents, shout out dida. Diyos ko, day, ada kamo ngatanan, mga madi. Thank you so much hit iyo baga pag-witness hini nga aton charity and feeding program yana nga adlaw from One Team, One Dream, Leyte and Samar. So, ayan, mga madi, happy iton mga kabataan. kabataan. Pero kon malipay ini nga mga kabataan, mga madi, mas malipay kami ngatanan, mga madi, nga nakagpalipay kami ha ira, di ba? Ito na, kumbaga, diri matutumbasan hin salapi iton amon kalipay para hit mga kabataan, mga madi, nga nag-enjoy, ngan grateful iton amon ginbuhat didi hit ira eskwelahan. Tapos, adi na, o, nag-offer na, mga madi, hin dance para amon. O, di ba, mga TikTokers, mga madi, nga mga kabataan, Diyos ko. Balita, mga madi, gusto ko la magpasalamat bago mahuman nga aton video para haton aton mga founder han Leyte and Samar. So, from Leyte, mga madi, hi Madam Maymay nga adto, mga madi, ha Langyaw nga nasod. Ngan from Samar liwat, hi Joe Marie or hi Joms Vlog, mga madi. Syempre, an aton head founder nga Idol Florante. Thank you so much! Ngan syempre, mga madi, diri gapin matatabo ngatanan kundi tungod han aton mga barangay officials, mga teachers, ngan an aton mga parents, mga madi, nga umattend han aton charity and feeding program, mga madi, ha Tinaugan Elementary School. Ngan syempre, mga madi, diri mapaunsi kami nga mga member hiton One Team, One Dream, Leyte and Samar, mga madi, na kundi, mga madi, nag-aragmot, nagburublig para manabo ini nga aton charity and feeding program, mga madi, ha Tinaugan Elementary School. Sanglit i-comment na niyo, mga madi, ha comment section kun hain niyo gusto nga kumadto kami liwat, mga madi, para aton next charity and feeding program. Kaya naman, let's go!